الحمد لله رب العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله أحد صمد فرد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. نيني دنفون كالصهر ما كان ينما يكفوني alaw taala ye fisamantiya belebele di a ka danfɛn min ma n'a ma ɲɔgɔn na a yɛrɛ tɛ n'a ɲɔgɔn dan na. alaw taala ye karama dafani ni cɛ belebele min ma. alaw taala ye cɛ belebele min jogo tanu kuranɛ kɔnɔ ko jogo tɛ nin cɛ belebele jogo sanfɛ ale le jogo lanimɛ jogo belebele bɛɛ sanfɛ. alaw taala ye cɛ senima min tanu a hakili la ko fatɔ tɛ a hakili ka sini fatɔya ma. alaw taala y'a seniya a ɲa la a ka filɛli ɲa. alaw taala ko ko a ɲa ma jɛngɛ filɛli kuntanw filɛli la. alaw taala ye a seniya a fɔtaw la. alaw taala ko ko nin cɛ ma kɛ a ni diyanen ko fɔla aw ye. alaw taala ye a seniya dusukun na. alaw taala ko nin cɛ belebele ma ko alam nashrah laka sadrak. alaw taala ye lawasa belebele labori a dusukun kan k'a dusukun nɔrɔ k'a dusukun sabati ka ban fana ka lanɔgɔyali kɛ a dusukun ye. ni alaw taala sɔnna anw tɛ se nin ciden belebele dɔnnanya si ma fo an ye a ka tariku kalan. nin ciden bɔla fa ɲuman a bɔla fa jumɛnw na a yɛrɛ bɔla nasɔn jumɛnw na. a caman na ni an y'an ka ciden lɔn an bɛ se a kanu na kanu dafani na an t'an dansago kanu min na an tɛ dɔ fara kanu min kan ni ala karama min ɲini an fɛ sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulillahi rabbil alamin. kabini anw ka ciden belebele mana fɔlɔ an ye an baro arabuw ka laada kan jogo min tun bɛ arabuw fɛ fɔlɔ la. an y'a damina furu tun bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min. furu sigiyɔrɔma 4 o tun bɛ arabuw fɛ. furu sigiyɔrɔma fɔlɔ anw bɛ furu min kɛ an ka waati la o furu ɲɔgɔnna tun b'o fɛ. e min bɛ musoko la alhamdulillah i n'i ka sokɔnɔmɔgɔw bɛ se denmuso fa fɛ. a bɛ denmuso ma ɲininka a fa la. ni denmuso fa diɲɛna k'a den di aw ma furu la k'o fara furu nafolo kan min ye muso ka lasawalifɛn ye. donc furu min bɛ kɛla an fɛ yan fɔlɔ jahiliya waati arabuw fana fɛ ni furu ɲɔgɔnna tun bɛ kɛla. furu sigiyɔrɔma 2nan min tun bɛ kɛ arabuw fɛ o ye furu ye e bɛ mɔgɔ dɔ mafilɛ société la n'a tigi jogo diyali ye ni e ye muso furu ko foyi tɛ don e ni muso cɛ. o kɔrɔ ye di ni muso seniyana ka bɔ a ka laada la i b'i muso ni cɛw contacter k'o bila ɲɔgɔn na. cɛw ni muso ye ko ye don ni ɲɔgɔn cɛ. ni muso kɔnɔ banna bangela k'a fɔ ko ala la k'a ye kɔnɔ ta nin cɛ la e bɛ muso la segin k'a k'i ta ye. nin fana tun ye furu ye min tun bɛ kɛ arabuw fɛ fɔlɔ la. furu sigiyɔrɔma 3nan min tun bɛ k'o fɛ o le ye muso min bɛ furuko la ale bɛ a yɛrɛ kɛ komi aw ye hakɛ to komi sunguruba. donc cɛw b'a dɔn k'a fɔ ko ala la ko nin ka kan ka furu kɛ ni tile 2 la. donc cɛ bɛɛ bɛ na ka na se muso ma. ni cɛ bɛɛ sela muso ma ni muso ye kɔnɔ ta tant que ni muso ma kɔnɔ ta nin baara tɛ dabila.
muso bɛ nin baara kɛlen k'a kɛ f'a ye kɔnɔ ta waati min ni muso ye kɔnɔ ta tumana min na cɛ n'a sela muso ma muso bɛ cɛ nin kelen kelenna bɛɛ wele k'o lalɔ a b'o bɛɛ mafilɛ ni cɛ min diyala ye a b'a fɔ cɛw ma ko ala la ko den ye e ta ye cɛw fana bɛ sɔn denw na o bɛ kɛ furu ye cɛw ni musow ni ɲɔgɔn cɛ o fana furu sabatini tun bɛ arabuw fɛ yen a furu dɔw yɛrɛ fana tun bɛ subhanallah o fana tun cɛ ka jugu n'a bɛɛ ye o ye muso minnu b'o o yɛrɛ feere sungurubaya bonda kɔnɔ n'o kɛlen bɛ ka ampulu wulema mɛnɛ o ka bonda la nin furu ɲɔgɔnna tun sabatini bɛ arabuw fɛ musow tun bɛ faniw bila o ka bondaw la cɛw y'a dɔn k'a fɔ ko anw ka kan ka se nin muso ma cɛ bɛ tɛmɛ nin ka soda la o cɛ bɛ don ka na a makoɲa kɛ muso la o fana bɛ taa dɔ wɛrɛ bɛ don k'a makoɲa kɛ muso la ni musow ye kɔnɔ ta ni den fana sɔrɔla musow fana bɛ nin baara ɲɔgɔnna kɛ a bɛ mafilɛli kɛ cɛ min diyala ye ninnu cɛ bɛɛ la ka fɔ nin na a b'a den kɛ o fa ye a fana bɛ kɛ a bɛ sigi o kun furu la donc furu kɛɲɛ gbɛrɛ tun bɛ min ni kɛwale naani ni tun tɛ kelen ye o tun bɛ kɛ kɛlɛ bonda le kɔnɔ ni kabilaw bilala ɲɔgɔn na ni kɛlɛ kɛla gurupu fila ni ɲɔgɔn cɛ min sela o bɛ dɔw ka muso n'a denmuso minɛ k'o karaba minɛ ka d'a kan a y'o minɛ kasodenya bonda kɔnɔ o bɛ k'a muso ye ko bɛɛ bɛ tɛmɛ o ni ɲɔgɔn cɛ nin de tun ye arabuw ka laada ye k'a sɔrɔ silamɛya ma na fɔlɔ arabuw tun bɛ balo mun na ninnu ka balo tun ye mun ye o waati dumuni jumɛn de tun bɛ kɛ o fɛ yen o yɛrɛ tun bɛ feere sugu jumɛn de kɛ arabuw tun ye jagokɛlaw ye minnu tun bɛ bɔ u ka so kɔnɔ ka taa jago kɛ fan wɛrɛ fɛ ka ban ka o kɔsegi arabuw fana tun bɛ mun kɛ komi commerce faninda de tun b'o ka waati la musow tun bɛ faniw da n'o bolo ye baara jumɛn tun bɛ kɛ o bolo ka caya bigan golo o tun bɛ bigan golo transformer k'a kɛ samaraw ye ani k'a kɛ donfaniw ye jiw bɛ kɛ jifilen minnu la o fana m'a kɛ jikɛfɛnw ye arabuw tun bɛ balo ninnu kɛwalew de la k'o ka dahirimɛ ɲini alhamdulillah n'i ye nin mafilɛ kogbara tun bɛ kɛla o ka waati la min fanga tun ka bon musow tun jatenin tɛ bonya yɛrɛ tun tɛ musow kan karama foyi tun tɛ musow kan arabuw ka waati la i bɛ se ka taa cɛ fɛ yen k'a denmuso ta k'a furu ni mako bilala denmuso gbɛrɛ la i b'o fana furu k'a fara a denmuso fɔlɔ kan denmuso fila i bɛ s'a bɛɛ la ka fɔ la arabuw tun bɛ min kɛ musow la musow tun tɛ sigi ko ɲumanw kofɔ yɔrɔ musow tun ye kɔfɛ ko ye o tun tɛ wele réunion kɛ yɔrɔ olu tun bɛ min fɔ ko olu le y'o ka nafolo don muso la olu le bɛ muso balo n'o sago sela waati min o ka balo fɛn n'a a murutila o ma o b'a gbɛn ka taa ka d'a kan olu tun bɛ muso kɛ komi fɛn sanni an y'a san an m'a utiliser n'an fana a negi bɔla an na waati min na an b'a bila ka taga ninnu tun kɛlen bɛ ka musow k'o cogo la a yɛrɛ kɛla sababu ye ni min ye denmuso sɔrɔ n'a muso y'a fɔ a ye ko n jigila denmuso la o bɛ mɔnɛ k'a ɲɛ sisi mɔnɛ bɛɛ la ka fɔ nin na a tɛ dan o ma a bɛ nin denmuso min na ka taa n'a ye cɛngɛ kan ka cɛngɛ sogi ka denmuso nin don dinga kɔrɔ ka cɛngɛ k'a kan ninnu tun kɛlen bɛ ka musow traiter ten o tun tɛ dan o ma dɛ ko gbɛrɛ tun bɛ o ka kɛwale la min fana fanga tun ka bon ni arabu cɛ fa sala n'a fa ye latigɛ kɛ a fa sala ka nafolo min to yen a fa sala ka muso min to yen ni cɛ bɛ latalala waati min na a fa musow fana bɛ fara cɛ kan ka cɛ latala arabuw ka jogo le tun ye ten fɔlɔ la ka faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ la ka fɔ nin ma Alahu taala bolo ala m'o kɛ la alhamdulillahi rabbil alamin fo Alahu taala ka a kɛtɔ a ka nɛɛma belebele ci la ka ninnu bɔ nin fili bonda kɔnɔ ka d'a kan ala sɔsɔ warala dugukolo kɔ kan ni Alahu taala sɔnna bi baro ye bonda jumɛn na o le ye anw ka ciden belebele a fa o ye Abdulayi ye Abdulayi fa o ye Abdulmutalibu ye Abdulmutalib fa o ye Hashimu ye Hashimu fa o ye Abdumanafu ye mɛ ni Alahu taala sɔnna an tɛ kumana ala kɛra fa kan fɔlɔ an tɛ kumana a bɛnbacɛ kan min y'a fa ye a fa fana fa o fana fa ni ala sɔnna an bɛna an ka walagada damina Hashimu kan Hashimu min n'a tɔgɔ ye ko Amuru ala kɛra bɛnɔgɔ cɛ min ye Abdulmutalibu ye o fana fa o tɔgɔ tun ye ko Hashimu nin cɛ sabati nin tun bɛ Maka kɔnɔ Alahu taala tun ye sabati d'a ma kɛwale dɔw la nin kɛwale bɛɛ tun bɛ ɲɛbɔ a fɛ ka bɛn kɛwale nin ma a sabatila tarikul dɔnninaw bolo ko mɔgɔ fɔlɔ min ka hijidenw la dumuni ni mɔgɔw tun nana ka na hiji kɛ Kaaba la an y'a dɔn k'a fɔ ko bi ma hiji daminɛ dɛ jahiliya waati hijiw tun bɛ kɛ
mɔgɔw tun bɛ kaaba sɛgɛrɛ ka na hiji kɛ mais anw ka silamaya diina le nana ka na hiji kɛcogo ɲuman kofɔ an ye jahiliya waati minnu tun b'o yɛrɛ lakolon bila ka na hiji kɛ kaaba kɛrɛfɛ anw ka silamaya diina nana ka na hiji kɛcogo ɲuman kofɔ an ye ala kɛra bɛnbacɛ o fa an y'a fɔ sisan ala kɛra fa o ye abdulayi ye abdulayi fa o ye abdulmutalibu ye abdulmutalibu fa o ye hashimu ye ni ala sɔnna an tɛna taa la fo manafu la an b'a damina hashimu na n'an bɔla ye ka se ala kɛra bɛnbacɛ la n'an bɔla ye ka se ala kɛra fa la hashimu an ka walagada bɛ hashimu kan hashimu tɛ a tɔgɔ ye hashimu kɔrɔ ye mun ye mɔgɔ min bɛ buru latila dumuni di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu bɔla u ka so kɔnɔ ka maka sɛgɛrɛ a tun dɔnnen bɛ ladumuni ma kosɛbɛ a ye nin tɔgɔ barakama sɔrɔ ka bɛn o de ma ko a kɛnin bɛ ka i mako don hijikɛdenw ka dumuni na ala kɛra bɛnbacɛ o fana fa nin ye hashimu ye alhamdulillah a sabatila ko baara fɔlɔ dɔ daminɛna arabu la a baara fana daminɛna nin cɛ belebele le ma a bɛ fɔ voyage min ma rihlata shita'i wa sayfi ale le kɛla mɔgɔ fɔlɔ ye mɔgɔ min ye nin voyage sindi voyage juma ka bɔ maka ka taa shami ka d'a kan voyage belebele fila don dɔ bɛ kɛ sanjina waati dɔ fana bɛ kɛ tumana min na ni ja bɛ yen donc arabuw tun bɛ nin voyage belebele fila le kɛ san kɔnɔ min ye makakaw ye min ye kurɛshikaw ye nin cɛ belebele min ye hashimu ye a sabatila ko ale le kɛla mɔgɔ fɔlɔ ye mɔgɔ min ye alhamdulillah mɔgɔ min ye nin baara sabati an faw ni an baw n'an yɛrɛ k'an b'an yɛrɛ maɲininka k'a damina anw ka ciden belebele la fo ka taa se adinani na ka bɔ yen ka taa se ibrahima la ka bɔ yen yɛrɛ ka taa se fo an fa adama la lɔnnikɛlaw ka ala kɛra bɛnba sigiyɔrɔmaw kofɔ ka taa sigiyɔrɔma saba a fɔlɔ k'a damina anw ka ciden belebele muhammad sallallahu alayhi wa sallama ka taa se fo adinani na o ye gurupu fɔlɔ kumakan ye olu danna yen fan fɛ k'a damina adinani fana na fo ka taa se ibrahima la gurupu filanan fana kumana o kan gurupu sabanan ya k'a damina mun ma k'a damina ibrahima la ka ala kɛra bɛnbaw kɔnte k'a damina ibrahima la fo ka taa se an fa adama la mais alhamdulillahi rabbil alamin anw bɛ sabati kumakan min kan fanga bɛ kumakan min na o ye gurupu fɔlɔ kumakan ye k'a damina ala kɛra la sallallahu alaihi wasallam ka taa se a bɛnbacɛ min n'a tɔgɔ ye ko adinani ni alaw taala sɔnna an bɛna olu kofɔ sisan ni alaw taala ka diɲɛ an b'a damina anw ka ciden belebele muhammad a fa tun ye abdulayi ye abdulayi fa tun ye abdulmutalibu ye abdulmutalibu n'a tɔgɔ tun ye ko shiba abdulmutalibu fana fa tun ye hashimu ye hashimu min n'a tɔgɔ ye ko amuru amuru fana fa tun ye abdulmanafu ye abdulmanafu min tɔgɔ ye ko almughira abdulmanafu fana fa tun ye kusayi ye kusayi fa tun ye zayidu ye zayidu fa tun ye kilabu ye kilabu fa tun ye murra ye murra fa tun ye kabu ye kabu fa tun ye ibnu lu'a ye o fana fa tun ye bunugalibu ye o fana fa tun ye bunfihiru ye donc ninnu fo ka taa se kinana ma ani huzayma ma fo ka taa se amiru ma fo ka na se adnanu ma donc alhamdulillah tariku dɔnnaw anw ka historien o ye ala kɛra faw fɔ kofɔ fo ka taa se adnani na donc a caman na sabatiba kɛla o kan alhamdulillah k'a damina adnani na ka yɛlɛ ka taa se fo ibrahima ma kuma caman fɔla ye a kuma ka ca ni kumakan 30 ye mɔgɔw ye tɔgɔ dɔw fɔ dɔw ma sɔn a ma donc a caman na mɔgɔw b'o fana kumakan lakali mais alhamdulillah lɔnnikɛlaw ye kuma caman fɔ ka bɛn o yɔrɔnin ma k'a damina adinani ma fo ka taa se ibrahima ma o ye a kumakan sigiyɔrɔma 2nan ye kumakan sigiyɔrɔma 3nan k'a damina ibrahima ma ka calcul kɛ fo ka taa se an fa adama ma o fana kumakan fɔla mais anw bɛ baara kɛ kumakan min na ni dɔnnikɛla bɛɛ la k'a fɔ ni sabatila k'a bɛn a ma k'a fɔ ko o ye kumakan sabatinin ye tɔgɔ minnu fɔla a tɔgɔw bɛɛ sabatila o le ye k'a damina ala kɛra ma sallallahu alayhi wa sallama ka na se fo adinani ma ni alaw taala sɔnna anw bɛ dan ye an b'an wasa don o la ka d'a kan anw ka lɔnni nagasinin bɛ lɔnnikɛlaw bɛ kuma caman fɔ mais alhamdulillah ni an jɛngɛnna ka taa kumakan ma fanga bɛ kumakan min na lakalili bolo ma a caman na an bɛ bɛn sababa ma ala ma an bɛnna sababa ma alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ segin ka na an ka kisa ma
anye ala kɛra bɛnbacɛ Abdul Mutalibu fa min ka kuma fɔ min ye Hashimu ye n'a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ye Amuru ye ni Amuru a ye koba kɛ Maka so kɔnɔ a lɔnni tun bɛ ni mun ye ka hijikɛdenw ladumuni ka suman dɔw ma a lɔnni tun bɛ ni mun ye ka Makakaw ladumuni a lɔnni tun bɛ ni mun ye ala la karifaba tun bɛ nin bolo lɔyɔrɔba tun b'a la Maka so kɔnɔ ale de kɛra sababu ye ka nin voyage belebele fila lawuli Alahu Taala k'i to a ka mansaya la nin cɛ Hashimu alhamdulillah a ye furu kɛ Alahu Taala ye den di a ma a den minnu sɔrɔla o ye cɔ ala kɛra bɛnbacɛ bɛ den ninnu cɛ ma ni Alahu Taala ka di ye komi an kɛtɔ an barola a ka ɲami ma sisan ni Alahu Taala ka di ye Hashimu Alahu Taala ye den 4 di a ma a den 4 ninnu ni ɲɔgɔn cɛ den dɔ tun b'a la min kɛtɔ kɛla ala kɛra bɛnbacɛ ye min tɔgɔ ye ko Abdul Mutalib Alahu Taala ye Hashimu ka karifa minɛ a la Hashimu ni yɛrɛ fana balimacɛ dɔ tun bɛ yen o tɔgɔ ye ko Al-Mutalibu o tɛ ala kɛra bɛnbacɛ ye dɛ Al-Mutalibu o sigila a balimacɛ place la min ye Hashimu ye donc alhamdulillahi rabbil alamin komi ale fana a balimacɛ tun kɛlen bɛ ka baara minnu kɛ ka hijikɛdenw lamin ji la ka ɲumanyaw kɛ a fana sigila o baara nɔ na fo a balimacɛ Hashimu dencɛ Abdul Mutalibu fo tumana min na kɔrɔbayala a y'a gbɛrɛ a yɛrɛ la a fana y'a lalɔnniya a balimacɛ min ye Abdul Mutalibu fa ye a tun bɛ kan ka baara min kɛ Alahu Taala fana ye lanɔgɔyali kɛ jogo ɲumanw samana ka na ala kɛra bɛnbacɛ ma min ye Abdul Mutalibu ye a fa balimacɛ min ye Al-Mutalibu ye Al-Mutalibu o le ka Abdul Mutalibu ta subhanallah nin tɔgɔ fila bɔnnen bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ fo Alahu Taala nana ka na Al-Mutalibu fana ka karifa minɛ a la Abdul Mutalibu o fana sigila ni cɛ siginɔ la a fa balimacɛ min ye a fa cɛ ta ka bɛn ɲumanya kɛ ma ale fana nana ka na cɛw ta alhamdulillah Abdul Mutalibu an sela ala kɛra yɛrɛ bɛnbacɛ la sisan alhamdulillah Alahu Taala ye sabati di a fana ma a fa a n'a fa balimacɛ ninnu ye baara ɲuman min sindi ka hijidenw lamin ji la ka ban ka dumuni dɔw ma a fana k'i bolo kɛ baaraw la ani ɲumanya baaraw Alahu Taala fana ka hɛrɛ belebele do fana kɛ Abdul Mutalibu ye hɛrɛ min ɲɔgɔnna ma kɛ a fa ni a fa balimacɛ ye subhanallah o ye hɛrɛ jumɛn ye ale de lanin tola don dɔ a sukola k'a fɔ ko zamzam ji bɛ fan min fɛ zamzam kɔlɔn o yɔrɔ yirala la suko la a fana kunu min kɛla a nana ka na nin yɔrɔ sogi a nana hɛrɛ caman sɔrɔ yen kɛlɛkɛfɛnw tun bɛ yen sanuw tun bɛ yen masiriw tun bɛ nin fanfɛla la ka bɛn a ka suko ma a kunu min kɛla a nana a ye nin kɔlɔn sogi kɔlɔn min tun datugula a kɛla sababu ye ka zamzam ji labɔ kura ye kɔ alhamdulillah Makakaw Kurɛsiw ko ko ala la Abdul Mutalib an b'a dɔn k'a fɔ ko e de kɛlen bɛ k'i mako don hijikɛdenw na dumuni na i b'o lamin ji la i bɛ ɲumanya caman ɲɛsin o ma mais ye ji min ye nin n'a bɛ fɔ a ma ko zamzam ji nin ji tɛ se bilala e ka disposition na an bɛɛ le ka kan nin ji la a ko nin ji yirala ale la suko la le donc nin ji karifala ale la le donc ale ni ninnu tɛ se nin ji ko kɛla k'a fɔ k'o bɛɛ ye kɛ kelen la o ye nin kuma kiti ta ko ka taa n'a ye kititigɛla fɛ ne le ye n ka suko kɛ a yirala n ka suko la k'a fɔ ko folon dɔ bɛ yen ɲɛ taa ka taa folon ni segin n kɛtɔ fɛn dɔw yela ye ja Alahu Taala kɛlen bɛ ka zamzam ji min ni Ismaila kɛla sababu ye ka a kɔlɔn sogi a fitinima ji bɔ min kɛla a kɔrɔ waatiw n'a ka janya fɛ nin ji ko tun tununa mɔgɔw ma a yɛrɛ folon tun datugula mais Abdul Mutalibu ala kɛra bɛnɔgɔcɛ le ye suko kɛ donc nin yɔrɔ yira min kɛla la a fana nana ka na yɔrɔ sogi ka ban fana a ye dugu kɔrɔfɛn caman ye nin yɔrɔ la Kurɛsiw ko fo n'an ka zamzam ko partage ni ɲɔgɔn cɛ o ye kiti ta ka taa n'a ye kititigɛyɔrɔ o taatɔ sila la aw ye Alahu Taala ka masaya ma filɛ Abdul Mutalib ye Alahu Taala dali ninnu bɛ taama na waati min na ji tɛ o foyi bolo Alahu Taala ye ji lajigi san lajigi san min lajigila ala kɛra bɛnbacɛ kelen pe le sela k'a ka fɛnw fa n'a ye ninnu tɔw si ma se nafa sɔrɔla ji la Kurɛsiw ko ko nin ye tɔgɔmaseriba ye dɛ san de nana sanji le nana ka bɔ san na anw don ji tɛ anw bolo anw si ma se ji ta la k'a kan ka ji kɛ fɛnw na Abdul Mutalibu kelen pe le sela k'a yɛrɛ nafa ni nin ji ye o b'a yira k'a fɔ ko zamzam ji min yela a bolo n'a nana ka na kɔlɔn sigi kura ye an ye nin zamzam ji ko to a bolo ale y'a gérer
ale le ka kan n'a ye subhanallah. Donc nin kiti nɔgɔyala Abdul Muttalib ye layiru ta Ala ye jani o ye taa nin kiti kɛyɔrɔ a ko Ala ni ye dencɛ 10 di ne ma dencɛ 10 min bɛna kana fara ne kan ka ma dɛmɛ nin ji baara la ka adamadenw nafa la ka d'a kan mɔgɔw tun bɛ fɛ ka n tɔɲɔ nin ji nɔfɛ Ala ni ye ne dencɛw dafa tumana min na a waati la dencɛ 3 walama 2 le tun b'a bolo komi tariku b'a fɔ n ɲɛna cogo min ni ne dencɛ banna dafa la dencɛ 10 ni Alahu Taala sɔnna n bɛ n dencɛ 1 dile Alahu Taala ma k'a saraka bɔ k'a dile Alahu Taala ma ka d'a kan nin fana tun ye arabuw bolo koba ye Alahu Taala ye sabati d'i ma ka ban ka den caman d'i ma minnu b'i lamini juguw tɛ se o dansago la i kan n'i ye Abu Lahabi mafilɛ a tun bɛ waso ni baara minnu ye o dɔw le ye ten dencɛ kamerow ka ca bolo o kosɔn Alahu Taala ko Abu Lahabi ma kuranɛ kɔnɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim tabbat yada abi lahabin wa tabb ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba Abu Lahabi ye nafolotigiya min kɛ den minnu tun b'a bolo ni den ninnu tun bɛ munumunu a ma waati bɛɛ ko ninnu si tɛ n'a karila Alahu Taala ka jangata ma donc n'i ye nin yɔrɔnin mafilɛ arabuw fɔlɔ la o tun bɛ waso ni den caman sɔrɔ ye surtout ni Alahu Taala ye dencɛ caman dɔw ma o fana tun ye koba ye o bolo mɔgɔ minnu don o tun bɛ denmusow kɛnɛma min na k'o su don donc Ala kɛra bɛnbacɛ Abdul Mutalibu komi a ni Kurɛsiw tun fɔna ɲɔgɔn kɔ a tun ye nin dakan ta a ye nin layiru ta Alahu Taala ye ni ne den banna dafa la dencɛ 10 na n bɛ n dencɛ 1 saraka bɔ k'a di Ala ma ka n yɛrɛ gbɛrɛ Alahu Taala la donc alhamdulillahi rabbil alamin masa min ye Alahu Taala ye Alahu Taala bɛ mɛnni kɛ a bɛ yeli kɛ ko ko ni danfɛn m'a fɔ dugukolo kɔ kan Alahu Taala b'a bɛɛ la ka fɔ ni mɛ Alahu Taala kɛni bɛ k'a bɛɛ ye Abdul Mutalibu min ye dakan ta Ala k'i to a ka masaya la waati jan tɛmɛni Alahu Taala ye dencɛ 10 dafani di Abdul Mutalibu ma Ala kɛra bɛnbacɛ Alahu Taala ye dencɛ 10 d'a ma ka ban ka denmuso 6 d'a ma a den bɛɛ fara ni ɲɔgɔn kan den 16 cɛman 10 ani musoman 6 nunu an y'a fɔ kunu an kumakan na nunu kɛla layiru dafala ye nunu n'o ka ko bɛɛ o ma tulon layiru la dɛ o ma tulon o kumakan na o y'o ka layiru dafa Abdul Mutalibu Ala kɛra bɛnɔgɔ cɛ a hakili jigila a ka layiru kan na a dakan na a ko ne ye n dakan di Alahu Taala ma ni Ala ye ne den dafa dencɛ 10 na n bɛ dencɛ 1 saraka bɔ k'a di Alahu Taala ma ne dencɛ dafala 10 na donc a ka kan ka a ye dakan min ta f'a y'a ka dakan baara la kɛ a y'a denw lasigi a y'a fɔ a denw ye n denw ne ye dakan ta Alahu Taala ye tumana min na Kurɛsiw tun bɛ fɛ ka bɛnkan ka n tɔɲɔ ni Alahu Taala ye dencɛ 10 di ma n kɛtɔ 1 saraka bɔla k'a di Alahu Taala ma ne den do dafala 10 na aw ko di denw ko o fa ma baba a ma filɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ den diyali ye anw ni ɲɔgɔn cɛ baba o suwazi ye t'i ka layiru kan dafa subhanallah Ala ma an kɛla an mɔyibaw kan batobaga ye subhanallah mɛ kɛwali min o kɛwali gbɛlɛn de Abdul Mutalibu kɛtɔ den ɲuman suwazi la a den bɛɛ ka d'a ye dɔw ka taa fɔ la non n'a tun ye den dɔ suwazi o yɔrɔnin na a bɛ komi denw tun man d'a ye mɛ Abdul Mutalibu yɛrɛ suwazili gbɛlɛyala a ma mɛ suwazili damina mun ma fɔlɔ suwa min fɔla ye baba n'i tɛ se la suwa kɛla ye kalalafili kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ kalalafili min ma ko tirage anw ye den 10 ye dencɛ 10 komi musow niyɔrɔ t'a la musow ye denmuso 6 ye baba anw dencɛ 10 ye anw tɔgɔ sɛbɛn fɛn dɔ kɔnɔ ka an tɔgɔ bila ka ban fana ka fɛn nin yuguyugu y'i bolo don n'i bolo bɛnna tɔgɔ min ma baba y'o minɛ y'o kana tigɛ komi den bɛɛ bɛnna o ma fa m'a kɛ o ɲinan ma a y'o lalɔnniya o fana ye miiriya ɲuman di o fa ma fa ye tirage damina tirage fɔlɔ kɛla a fa y'a bolo don tɔgɔ jumɛn bɔla o le kɛla a dencɛ min n'a tɔgɔ ye ko Abdullahi anw ka ciden belebele bɔtɔ cɛ belebele min na wallahi Ala kɛra fa le tɔgɔ bɔla an ma se kira ma fɔlɔ anw ka kira ma sɔrɔ fɔlɔ an ma se o histoire ma fɔlɔ an bɛ Ala kɛra bɛnbacɛ le ka kadiya la a dencɛ 10 tirage fɔlɔ min kɛla Ala kɛra fa Abdullahi o le tɔgɔ bɔla o banna o ye tirage damina kɔ bolo dɔ la
bolo bola ni jon toy ala kara fa Abdullahi o kabako ko bay tirage sabana bolo dola to juman bola ole kala ala kara fa Abdullahi ole ni kanatigali kaka ka afa ka layuru kan dafa atunye layuru mita ala taala subhanallah aya denchata Abdullahi to tun kada ko sabe ka tato Abdullahi kanatigela makka ka quraishu kaye ko Abdul Mutalibu ibetani denchayemi kometa katanka layuru kan dafa ntunye layuru ta ngoni ala taala denche tandia nketo kelen saraka bola kadi ala taala ma denche tanda fala mfana ye kala la filike mi tirage benan denche ni mo kala Abdullahi a makka quraishu maso amma surunya mo maso o koko Abdullahi e Abdul Mutalibu amese min foli ye flali kala do be minu kenime ka adamado mademe o hakilina tawla anye ta ulu fe o ye amblas la kan ka benin kuma o sela chedoma kan kuma kan fo chawye chako ma kwa kan ka minke awye Abdullahi min ka kan ka kanatige ka Abdullahi lalo ka nyome kuntan ko fana lalo ka kala la fili ke Abdullahi ni nyome tanche kala la fili e tirage ka tirage ke Abdullahi ani nyome ke tanche ni Allah taala yato tirage bena nyome tanka Abdullahi be kumabo ate fakako nyome tamefa mais ni tirage kala Abdullahi ni nyome tanche ni tirage bena Abdullahi kan do ka kan ka fara nyome kan ka ken nyome muga ni tirage fana kala tuguni Abdullahi ni nyome muganche ni tirage bena Abdullahi kan na Abdullahi le kan ka kanatige ko nyome tan ka kan ka fara nyome mugan kan ka ken nyome bisaba donc faut kata se nyome kemela donc tirage dam nana tirage kunfolo ala kara fa Abdullahi ni nyome kemeche tirage kemin kala tirage bena ala kara fa kami Abdullahi subhanallah Abdul Mutalibu aye nyome dafa nyome mugana tirage bana ka keko tirage bena ala kara fa kami Abdullahi aye nyome tanta ko fara nyome mugan ka ke nyome bisaba tirage bana ka ke Abdullahi ni nyome bisaba ni nyonche tirage bena ala kara fa ka nyome tan fara la kan ka ke nyome binani tirage kala ala kara fa ani nyome binani che tirage bena ala kara fa kan Abdullahi nyome binani do fara la kan ka ke nyome biduru nyome biduru ni ala kara fa tirage kala ni nyonche subhanallah tirage bena ala kara fa Abdullahi kelenga nyome biloru nyome tan fara la kan ka ke nyome biworo tirage bana tuguni ka ke nyome biworo ni ala kara fa che tirage bena ala kara fa kan do fara la nyome biworo ka ke nyome biworo bla tirage bana ka la sey ko ka tirage ke nyome biworo bla ni ala kara fa che Abdullahi che tirage kamin kala tirage bena ala kara fa ka do fara la nyome biworo bla kan ka ke nyome bisegi tirage bana ka ke nyome bisegi ani ala kara fa Abdullahi che nyome bisegi tirage bena ala kara fa Abdullahi kan do fara la nyome bisegi kan ka ke nyome bikono do subhanallah nyome bikono do ani ala kara fa tirage kela mun kela o kofe tirage bena ala kara fa ka sallallahu alayhi wa sallam afanyo Abdullahi do fara la nyome bikono do kan ka nyome keme da fa min kela tirage kela ala taala kala no yalike tirage bena nyome keme ma subhanallah neni e ya don folo ni adamade jana nye siganga kisama amma ko be kiti dolani bonna kono mo min tola ka burfen kono mi aka momli aye accident ke aye adamade no bono anila accident bunda kono na ma dabo akama akakan ka dia di obebe nyome keme dema nyome keme alhamdulillah na me sharia jamana kono obe anna folo a hakaya le fo mo mi nye fagali ke na ma dabo akama mo mi ye nibo na ma dabo akama olukodo me mo mi ye nibo na ya dabo akama ka nibo atigi be nisongo di mi ye nyome keme ye hakaya ye atigi fana be ban fana ka anibo kadaka aya dabo akama le ka nibo donc ama nyini chauffeur ou fait taxi chauffeur ou fait ma gbana ni sotarama ni baga ni taxi chauffeur ou befe ni ala taala ya to aw ye accident ke kasoro aw ma dabo akama aw ye do bono onila aw ma dabo akama
Allah ta'ala ko Qur'ana kono ko ni mo min ye ni bo ka mu'minu do ni bo foti bonda kono aya jija Allah ta'ala kenime ka kewale min nyini fe folo ni songo ani kakan ka kafara minu ke sharia bo o be ko fiye ko foli ko nyumana o ba irana ka fo ko ni te tolonge fenye Allah ta'ala yoro al ni ni bo foti boloma sharia ba nyini fe ku ye ni songo di o ye foti le ha kuma ta emin keto adamade ni bola ka ba adamade ma on ka dina ni bonya on ka dina e karama badi nima donc ama Allah ta'ala dalika famille ko madi ambe ma ala mo kala loni kala o manyini ngala ni fana nyonala ko ni bo misalia do be atigi ma labo ni bo kama me aka kewali ka abla ni bola misalia boloma felete ne ba donc a foko feye urujile ni ne temena fe urujila danger obe tumado mo munu be temena menase oluma règle munu bla la slala ni nya do fonfonyo ya doro me defoke comme o min fana bana ka règle respecter akaka nga mamili pour 100 yoro mina ay mamili pour 300 akaka nga mamili pour 100 na famille fait aya buri katemeuka no ye fotike no ye nibo ka beoma o fana kakanka sanction min kakanka loka ayo ka sanction na me adoye munye ni jondo babulo ayo kangoroya adoye munye na mase jon kangoroya la ka tele bi woro sundo ka tunyona akana foibla madama tumodo foni banado ya Allah kanya daluya bonda kono note ate foibla na banola akakanka dia di dia ye munye nyome keme hakaya le kakanka dabulo alama ambena sababama donc amesegi kananga kisala nyome keme ani ala karafa Abdullahi o jonimbe tiraji kemingela tiraji bena nyome keme kan donc Abdul Mutallibu ala kara bembache aya ye ka fo adenche Abdullahi ibra kumabo atena kanatigela ko biga o miye nyome keme ye kadaka ni songo eres lamaya bunda kono obebe nyome keme dema alhamdulillah aye nyome keme ni be kanatige kaba kerefe kabanka sogo to fi sabilillah mo mi makobe sogo la ben nana kanitata mo makobe sogo la ben nana kana dota sogo la kadaka atunyen la yuruminta Allah ta'ala e koni ala den tandama aketo denkelen talo la ko saraka bo mademeni min kela alhamdulillah na denche masekanati la ole kela ni solution yi ame Allah ta'ala dali anka chidem belebele ka histoire ka alloni noya anyi alamo kela o ko so ni chidem belebele kuma kan do be atuma foni sawa bondai akukone Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kone ye kanatigali la fla denyi sahaba ko ala kara ama kuma kan famya de kanatigali tun kan ka laburi danfen flaminka ni Allah ta'ala ya to o mase kanatigala ne Muhammadu ye olu fla denyi a folo ye minye ne fa mbola che belebele mina mi Abdullahi ye alele tun kan ka kanatige a fadon chema mais Allah ta'ala e mademeninke amase kanatigala ani an yera bola bemba mina mi Ismaila Ibrahima denche Ibrahima fana tun sukola ka fo kwa kenime ka yere abe kanga aden kanatige ala ye dendi amaya kuma kan fo denche kun fa iketo ko folan sonama do Ismaila fana mase kanatigala Allah ta'ala ye faleninke Ismaila la kanatigali fendola do ala kera ko sallallahu alaihi wasallam ne Muhammadu ye kanatigali la fen fla ne Muhammadu ye olu fla denye atunkame afa Abdullahi ani Ismaila abemba Ismaila atunkame olulema ka afamiyali ko nyadi ambela ka funma Allah ta'ala bulu alamu kala alhamdulillahi rabbil alamin ala karabbe mache Abdullah Allah ta'ala ye Abdul Mutallibu ayella wasanin kai adencha masekanati yala adencha Abdullah semi kala furuma chokoroba ya adencha mna Abdul Mutallibu ya adencha Abdullah mna an ka kiden fa kasoro afama musofuru foro abemba chale ye afama de musokola subhanallah niyeto masere nyuma ye an fana mese muso nyuma nyinina kadi andoma kadamu kunyuma koso ni Allah ta'ala ye muso nyuma di dema iden ke to de nyuma sorola ko nyuma be tuila mais ni demma muso nyuma furu ele yere masa folo iba donc a fo ko komi meni ko tina sabatila subhanallah o ko son ameni anyini islama dembe fe islama ya ma couleur ko haramuya
tubabu muso furu baasi t'a la farafi muso furu baasi t'a la mais an y'an jija n'an bɛna farafi muso min furu an y'a kɛ muso ye diina bɛ muso min na muso min b'a ka danbe latanga denw kɛtɔ muso min jogo t'a la hali ni e tɛ ɲɛnamaya la n'an bɛna tubabu muso furu an y'an jija ka nin yɔrɔnin mafilɛ n'o tɛ n'an ye tubabu muso furu n'an ma furu ni diina ka furu ye an denw an ma diina jogo don an denw na a caman na ni anw tɛ ɲɛnamaya la waati min anw ka bɔnsɔnko ni anw denko tununa silamaden joli bɛ yen bi o sala mais o denko ɲama sɔrɔ a ma o ka famu y'o sen do k'o bolo do mais ɲama sɔrɔ denko ma o ye denw sɔrɔ tunkan na fan bɛɛ la kafoni fɛ olu yɛrɛ tɛ ɲɛnamaya la bi mais o denw kɛla tunkan denw ye subhanallah nin ye maloya belebele ye e den min ka kan ka i bɛnbaw n'i faw nɔ labila mais e denw yɛrɛ filila i yɛrɛ ma e denw ko ko olu tɛ e do ye e denw ko ko olu ye nanzaradenw ye ko olu tɛ farafindenw ye subhanallah donc an y'a dɔn k'a fɔ ko muso ɲuman n'i y'a furu k'a di den ma a kɛla tubabu ye a kɛla farafin ye i ye muso ɲuman ɲini k'a di den ma jogo bonda kɔnɔ silamɛya bonda kɔnɔ karama bonda kɔnɔ diina bonda kɔnɔ muso min ɲinina ala kɛra bɛnbacɛ bolo abdulmutalibu k'a di a dencɛ ma min ye abdulayi ye a y'a sɔrɔ fami ɲuman na o lon na muso min fana tun ka ɲi famiw la ani kabilaw la o le tun ye aminat bintu wahabin anw ka ciden belebele bamuso min ye aminata ye alaw taala ka lanɔgɔyali kɛ abdulmutalibu ala kɛra bɛnbacɛ a ye muso ɲuman min sɔrɔ a dencɛ abdulayi ye a taala ɲini fami ɲuman na a y'a ɲini kabila ɲuman na o ye waati fana na muso ɲuman jogo bonda kɔnɔ o le tun ye nin muso belebele ye min ye aminata ye o ka ɲinini damina yɔrɔ fɔlɔ min na o ma ɲɛ sɔrɔ o ma mais alaw taala nana bɛnsema ɲuman do ma so ɲuman kɔnɔ min ye aminata fa ka so ye alaw taala kitila furu la ala kɛra fa abdulahi ani ala kɛra ba aminat alaw taala ye furu latigɛ danfɛnw ka sɔn hɛrɛma ba a n'a fa furu latigɛla o ni ɲɔgɔn cɛ subhanallah an faw ani an baw anw ka ciden belebele fa a tɔgɔ n'i ma ɲininkala abdulahi o kɔrɔ ye di alaw taala ka jɔn abdulahi jɔn min koloni bɛ alaw taala ye bato bonda kɔnɔ anw ka ciden fa tɔgɔ de ko abdulahi anw ka ciden ba tɔgɔ di aminat n'i ye aminata mɛn i bɛ mun ye aminata kɔnɔ aminata kɔrɔ ye mun ye nananteya muso belebele jigiw ka kan ka mɔgɔw ka kan k'i ka lananteya labori mɔgɔ min kan société la an bɛ se k'an ka kalifa di mɔgɔ min ma société la an bɛ se k'an kɔnɔna fɔ mɔgɔ min ɲɛnɛ société la an bɛ se k'an ka secret fɔ mɔgɔ min ɲɛnɛ n'a t'an ka secret bɔrɔtɔ an yɛrɛ b'an ka nafolo kalifa a la ladiri don mɔgɔ tilennin don mɔgɔ min don kalifaw ka kan ka kalifa a la ala kɛra bamuso aminata tɔgɔ de b'o ye a fa o ye tɔgɔ ɲuman ye a ba fana aminat o fana ye tɔgɔ ɲuman ye n'a sɔrɔ ne ni e tuma an ka ciden ba tɔgɔ dɔn an ye nin bila an ka lɔntan kan k'a fɔ ko anw ka ciden ba tɔgɔ ye ko aminat anw ka ciden fa tɔgɔ ye ko abdullah abdullahi ni aminat furu sabatila o ni ɲɔgɔn cɛ nin waati la ala kɛra fa tun ye jagokɛla ye a tun bɛ a fa ka jagow ta min ye abdulmutalibu ye a bɛ taa jago mayira shami a bɛ taa jago ye madina ale tun bɛ nin jago le kɛ a tun bɛ tamaro julaya kɛ a yɛrɛ tun bɛ marchandisiw ta ka taa marchandise dɔw feere sobɛrɛw la a sabatila tariku dɔnnaw bolo ko ala kɛra fa abdulahi ye san 25 sɔrɔ waati min a fa abdulahi a ye san 25 sɔrɔ waati min o kɛnin bɛ ka sɔrɔ a furunin bɛ alaw taala ye a muso harijigɛ kɔnɔ la danfɛn belebele natɔ alaw taala ma danfɛn min ɲɔgɔn da dugukolo ma deli ka danfɛn min ɲɔgɔn ye fɔlɔ o danfɛn ni sabatinin bɛ a ba seniman kɔnɔ tɛ subhanallah a mana fɔlɔ a fa bɛ jago la a fa b'a ka commerce la a ba kɔnɔma tola waati min a fa bɔla jago bolo ma alaw taala ye lajarabili ni latigɛ labori a fa kan abdulayi ka karifa mina la madina dafɛla la ye subhanallah a muso kɔnɔma don
Abdoulaye yɛrɛ san 25 la comme makabani mɛ nin bɛɛ ye. Le père du prophète sallallahu alayhi wa sallam, il était très jeune waati min a bɛ sa ala kɛra fa saya bɛ sa ma waati min a yɛrɛ tun ma kɔrɔ san 26 25 ans anw ka ciden belebele fa ka karifa minana la waati le a bɛ sa waati min a muso fana kɔnɔma don o kɔrɔ ye di a muso kɛtɔ den min sɔrɔla ale ma lɔn den nin kɛtɔ mun ye subhanallah ala ni tun y'a fɔ ala kɛra fa ye Abdoulaye ye ko Abdoulaye ala taala kɛtɔ danfɛnw ka sɔn hɛrɛma bɔla e de la subhanallah mais o lɔni tun t'ale bolo o lɔni t'a la adamaden bɛɛ bɛ sawa fisamantiya ye di den ma mais ala kɛtɔ den min bɔla ale la o den kɛtɔ fisayala n'ale yɛrɛ ye ka d'a kan ala taala ma den min ɲɔgɔn na jogo bonda kɔnɔ a ma dan fisamantiya bonda kɔnɔ a ma ɲɔgɔn na kɛwale ɲuman bɛɛ la ka fɔ ni ala kɛra ka fisa ni ala taala ka danfɛn bɛɛ ye dugukolo kɔ kan hali a bɔla a fa n'a ba min na Abdoulaye ye latigɛ kɛ Aminata kɔnɔma don anw ka ciden belebele k'a ka feere taniya damina kabini a b'a ba kɔnɔ subhanallah muso b'a kelen na a cɛ tɛ yen kɔ n'a fɔra ko cɛ ye san 25 an b'a dɔn k'a fɔ ko ala kɛra ba fana Aminata a si fana ma janfa ala taala k'i to a ka masaya la masaba masa setigi masa fangama alhamdulillahi rabbil alamin ala kɛra fa bɛ sa waati min nafolo tun b'a bolo wa konti joli tun b'a bolo nafoloba tun t'a bolo a bɛ sa waati min jɔnmuso kelen tun b'a bolo jɔnmuso kelen b'a bolo ani bigani damadama ani ɲɔgɔnmɛ damadama o le tun bɛ ala kɛra fa bolo komi cɛ a banna k'o le to a muso bolo jɔnmuso ani a ka bigan minnu bɛ yen o dɔrɔn de tun b'a bolo komi alhamdulillah a banna ka fɛn min to yen an bɛ Alahu taala dali ka a faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ la ka fɔ ni ma Alahu taala bolo ala m'o kɛra tumana min na Alahu taala ye waatiw surunya waati jumɛn dugukolo kɛtɔ a lɔnna k'a fɔ ko danfɛn dɔ sɔrɔla danfɛn min Alahu taala ka a sɔrɔ kɛ kabakokoba ye dugukolo ma anw ka ciden belebele ba a lanimɛ nin layɔrɔ ɲuman na Alahu taala ye lasɔnɔyali k'a ye nin de barakama sɔrɔla nin muso ko n ye nin den bange min kɛ n y'a sɔrɔ min kɛ n ye nɔɔrɔ dɔ ye nɔɔrɔ min nana ka na diɲɛ lamɛnɛ nɔɔrɔ min bɔla ka fanw bɛɛ la ka fɔ ni lanɔrɔya n y'a ye nɔɔrɔ min ye subhanallah nɔɔrɔ jumɛn don danfɛn belebele min n'a ɲɔgɔn ma dan o le sɔrɔtɔ o le sɔrɔla ni Alahu taala ka danfɛn fisamante a sɔrɔla don min riwayaw ko jow bɛnna jow karila ala sɔsɔ ko minnu tun bɛ dugukolo kɔ kan a caman na olu caman bɛnna a dɔn ka kari ka bɛn nin ciden belebele sɔrɔ ma ala kɛra ba sawala Aminata sawala mais danbe sawala o kɔrɔ ye di ni furucɛ seniman tun bɛ yan min ye Abdoulaye ye a y'a dencɛ ye o tun bɛ diya n ye kosɛbɛ mais furucɛ tɛ yen ne don bangela n den na min ye Muhamadu ye n ka kan ka mun kɛ a ka kan ka Muhamadu ka ko lase jɔn ma Muhamadu bɛnbacɛ bɛ yen o min ye Abdul Mutalibu ye a fa o fa Abdul Mutalibu bɛ a ye kila bila teriya bolo ma ala kɛra fa bɛnbacɛ kɔ Abdul Mutalibu cila nana s'a ma ko Abdul Mutalibu i mamaden sɔrɔla i mamaden sɔrɔla i mamaden sɔrɔla ala ye mamaden d'i ma ala ye mamaden d'i ma mamaden jɔn Alahu taala ye mamaden cɛman dɔ d'i ma Abdul Mutalibu sawala sawa belebele joli laburula dusukun na n dencɛ Abdoulaye Alahu taala y'a ka kalifa minɛ a la a ma s'a den ye la Alahu taala ye den di ne buramuso ma min ye n denkɛ muso ye n dencɛ yɛrɛ tɛ donc ne Abdul Mutalibu le ka kan ka lɔ faya la o sawa tun b'a dusu la a bɛ min fɔ a hakili la ni n dencɛ tɛ yen ne bɛ yen dɛ n ka kan ka lɔ n dencɛ Abdoulaye lɔyɔrɔ la Abdul Mutalibu teriyala a sawa kojugu kosɔn ka bɛn Muhamadu ka sɔrɔli ma a nana anw ka ciden belebele ta sallallahu alaihi wasallam nin ciden fitinima a taala bɛnbacɛ bolo a taala n'a ye fan juma bon ka sɔn hɛrɛ ma Alahu taala ye bon fɔlɔ min jɔ dugukolo kɔ kan bato bonda kɔnɔ bon fɔlɔ min jɔla dugukolo kɔ kan bato bonda kɔnɔ ni anw bɛ taa ka taa hiji kɛ so nin na ka taa laminimini min ye kaaba ye Muhamadu taala bɛnbacɛ bolo Abdul Mutalib ka na n'a ye kaaba la ka tawafu kɛ n'a ye ka kaaba laminimini
ka Allahu Taala konyumalo asawani me ala ye here min ko ye abana fana kan nin to seniman la Muhammadu la nin doni arabu fe nin to mancha ayala adden amamadena ko Muhammad aw ye Allahu Taala kan masaya mafle asabatila ji kitabu la minu kona Qur'ana ni ko demin nato chide min nato Isa ko fe ka to Muhammadu le munya to ala kera be macha sela ka Muhammadu to la Muhammadu la subhanallah e pourtant Allahu Taala tu yeni fode ko chiden laba min nato ato Muhammadu le sallallahu alaihi wasallam do Allahu Taala ni lonin la noya ala kera be macha Abdul Muttalib ye ayeni to seniman la amamadena mi Muhammadu ye Muhammadu koro ye di Allahu Taala tanulila Allahu Taala batola ni ma yere di alakola mi me bato kala wati be Muhammadu korole ko Allahu Taala tanula do ni to seniman lala an ka ci dem belebele la ka bo yorjma ka bo abbe mace Abdul Mutalibu ka bo o yoro nouvelle ma bamade Abdul Mutalibu de adon ka ca Hamza ya denye Abu Labi ya denye Abbasu ya denye nunu klancha chama ya Abdullah ya denye Abu Talibu ya denye adon ka ca denche tan kelempele sala denche tauna donc denche tawbe olu sawato le no ya meka foko balma mi yella tigeke kwa muso jigila cila nana fo jonye ko ala kera fa balma cedo tume nabe fama ko Abu Labi ni am bebe ni don Qur'ana kono ni tabati yada Abi Labi Abu Labi samakana na fo ko Abu Labi ibalma ce Abdullah mi yella tigeke na muso tun kono mado Allahu Taala e amuso nyuma jigi denchela Abu Labi ka jomuso min nana kana ni kuma kan foye asawa ko du ko son ako jomuso ma ki bola jonyala ni ka liberté dima o tunyo ko baye ka jon kan korea ka bo ka jonyala abe ko mi ye ko belebele do ke asawa ko du ko son ni en yoroni mafle cela veut dire que tout le monde la famille même du prophète ses oncles afa balmao minu tume o besawala kabe Muhammadu ka soro belebele ba subhanallah ama Allahu Taala dali ka famiyal ko madi ambe ma Allahu Taala bulu ala mokela watimi ala ka rasul sallam afitinima aba kofe aba yesindama aba kofe muso flana miye Allah min sina Abu Labi ye muso min kankoro ya ka bo jonyala na be fama ko Suwaiba o fana o ye Muhammadu lamin shina alhamdulillahi rabbil alamin donc ala kera ya bashimi aye Suwaiba fana simi abana fana aye singbere mi mini o tekelenye ni Allahu Taala sona anka barobe na se uma komi amekangata dondoni ni Allahu Taala kadie alhamdulillah an ka ciden belebele bangela an ka ciden belebele sorola an ka ciden belebele nana here nana anana kunman kama dugukolo ala soso chayani me makaka jogo cheni me dunia na fambela ka fonina Allahu Taala e ciden belebele ni bange mission ni karfa belebele min dito ama ni ala sona amena se o manka wati na tawla anye ko kelendo anka famyalida ka foko Allahu Taala ye dunia da Muhammadu kanun koson anya kuma kan foli dabla al nasoro karamo do ka baroke kando ni Muhammadu tunte Allahu Taala tunte dunia da anya nyere seninya ka bo kuma kan nunu folima ko do be o ka jugu adamade nyala ko sebe ne yenka karamo ye kuma do lakalila ne masenyere mademena ka kuma ni veracité mafle na ni foli ka kan wala mana foli maka ne fana yeta kenka karamo ye dondo nkaramogo tume kumakan minnu fɔ ka sɔrɔ kumakan dɔw fɔli ye julumu fɔli ye ne fana bɛ segi kumakan ninnu fɔli man ka wajibili la ni Muhammadu tun tɛ Allahu Taala tun tɛ duniya dan ala yɛrɛ ye Muhammadu dan ka bɔ an nɔrɔ le la an faw ni an baw an tɛ an jija ka recherche kɛ ba ka diina ni ɲɛɲini karamɔgɔ ye kuma dɔ fɔ kuma waati tɛmɛnenw la est-ce que kumakan ninnu ye sababa ye wa ni kumakan kɛra sababa ye a bɛ komi Allahu Taala ye a yɛrɛkun contredit Allahu Taala ko bɛɛ tolo ye don ala danfɛnw adamadenw ni jinaw a ko ma jina ni adamaden dan foyi kosɔn nka danni kɛ kun kelen pe min kosɔn Muhammadu kanun tɛ dɛ
Allahu Ta'ala ko nga jinaw ni adamadenw dan ka ne Allahu Ta'ala bato jinaw be ne bato cogo min Muhammadu fana be ne bato o cogo la Ala yɛrɛ y'a fɔ Muhammadu ye Kuranɛ kɔnɔ ko la in ashrakta Muhammadu ni filanga foya yela i doni na bato waati ni i Allahu Ta'ala kafo masagbɛri la bato bonda kɔnɔ ko m'i ka baara bɛɛ tiɲɛ ka ban fana k'i don jahanama kɔnɔ o b'a yira na k'a fɔ ko Muhammadu Allahu Ta'ala ka dani fɛn a ye fisamantiya ba d'a ma Muhammadu ka dani ni duniya ka dani o tɛ ɲɔgɔn ye sila la jamu kelen tɛ kan kelen tɛ kulɛri kelen tɛ ko minnu yɛrɛ la a tɛ ɲɔgɔn ye sila la Muhammadu danna le komi ciden tɔw danna cogo min anw fana danna Allahu Ta'ala bolo o cogo de la mais k'a fɔ ko Muhammadu le kosɔn walama a kanu le kosɔn n'i y'o fɔ i ye nkalon la Ala la i ye kumakanba fɔ ka dusukun lasawa mais a dɔn k'a fɔ k'i ye kuma fɔ i bɛ kumakan min na k'i Allahu Ta'ala yɛrɛ kumakanw kɛ ka ɲɔgɔn contredit donc an bɛ Allahu Ta'ala dali ka faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ ma Ala m'o kɛla an y'a dɔn k'a fɔ an ka ɲɛnamaya la ne soyons pas des suiveurs karamɔgɔ b'i sigi jama miliyɔn ɲɛfɛ mɔgɔ waa yirika ɲɛfɛ ka nin kumakan fɔ n'a ye nin fɔ i bɛ dɔw ye kulela ha Allah Allahu Akbar he ni anw ka kiraba ye n'ale tun tɛ Allahu Ta'ala tun tɛ duniya da ele kɛni bɛ ka mun kumakan fɔ e t'i sigi hakili sigi k'i hakili malɔ k'i yɛrɛ kun kɔn tɛ bɔ o le kɛni bɛ bi k'an sɛgɛn silamɛya la kuma n'a bɛ fɔ an t'a analyser wallahi a kɛ Ala ni Muhammadu kosɔn Muhammadu ni Allahu Ta'ala i kɛni bɛ k'olu kɛ kelen kuma bonda kɔnɔ an ye sabari an ye an fɔtaw seniya an ye sabari ka an kumakan kuma min bɔtu i nɛn kan an y'an jija hali n'a sɔrɔ karamɔgɔ le kɛni bɛ ka nin kumakan fɔli la caya mais ele fana kini yɛrɛ ye karamɔgɔ ka fili kuma ninnu kɔnɔ ele y'i jija bɛnsema bɛ kumakan minnu la e y'i jija o ye buida Ala ma an bɛnna sababa ma alhamdulillahi rabbil alamin anw ka ciden senimanba Allahu Ta'ala ye a bange alhamdulillah arabuw fɛ yen jogo dɔ tun bɛ arabuw fɛ yen a jogo yɛrɛ tun bɛ an fana fɛ yen farafinna hali sini a jogo fana bɛ an fɛ yen caman bɔla a la munna caman bɔla a la a danna kun de kan ni arabuw tun ye den sɔrɔ den bɛ taa ka taa n'a ye lamɔyɔrɔ ka taa n'a ye burusiw kɔnɔ ka taa n'a ye sodenniw la mɔgɔw de tun bɛ bɔ ka na denw ta sobaw kɔnɔ ka taa denw lamɔ denw ye se o fakan fɔ la o nɛn ye kolo o ye mara o jogo ye don komi nin fana tun bɛ an fɛ yen cogo min ni den min jogo tiɲɛna soba kɔnɔ a bɛ fɔ k'i taatɔ le so ka taa i mara ka t'i jogo don ka t'i mara k'i jogo don fɔlɔ o tun bɛ an fɛ yen ni min ye sila bila dɔrɔn k'i taatɔ le so e bɛ taa so le e ma yɔrɔ si fo so ka d'a kan so mara bɛ yen n'i ye marabaliya kɛ n'i ye kolobaliya kɛ jogo bɛ don mais bi n balimacɛ n'i den tiɲɛna duguba kɔnɔ y'i sabari ka i den ma dɛmɛ ni hakili ye ka dugawu kɛ n'i y'i den na taa so ko ka taa jogo don a la anw ka sow kɔnɔ bi an ka villagew la bi an ka burusi kɔnɔ yɔrɔw la bi dɔrɔgi min bɛ yen min bɛ bi hali o tɛ min duguba kɔnɔ n'i sera villagew la bi tiɲɛni min bɛ villagew la bi hali o tɛ duguba kɔnɔ n'i y'i den na bɔ i yɛrɛ kɔrɔ soba la komi n den na taa so denni na pour que o ye taa mara ka jogo don a la a dɔn k'a fɔ ko i den kɛtɔ tiɲɛni min kɛla ye o fanga ka bon ka tɛmɛ a tun b'i kɔrɔ tiɲɛni min na mɔgɔ min ɲala k'a la soba k'o ma y'o ta ka t'o bila village la village la fana jeunes tɛ foyi la ye contrôle t'o kan foyi t'o kan kɔ dɔrɔgiminw n'a tiɲɛni n'a ɲɔgɔnnaw bi denmisɛn joli bɛ fa dɔ nin m'o la villagew la a bɛɛ kɛla dɔrɔgiminaw an ka village fanba bɛɛ kɛla denmisɛn bɛɛ kɛla dɔrɔgimina le dogo yɛrɛ t'a la mara tɛ yen kɔ fɔlɔ village ninnu tun bɛ waso anw ka village ni manamana tun kɛla ko mɔgɔw manamanakɛlaw bɛ ta ka na n'o ye k'o basi fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ waso n'o kumakanw de ye wallahi min kala Allahu Ta'ala la anw ka village la ko ni mɔgɔw tun ye jɛnɛya kɛ nafolo kana dan kɛ ma i bolo i bɛna lalɔ baara la le cɛ ma k'i basi ma waati nin bi bɛ komi san ani dugu ni ɲɔgɔnna caman de tun bɛ kɛ mɔgɔw fɛ mais n'i filila waati waati a k'i kaɲa n'i den na soba la k'i b'i den na taa so denni na Allahu Akbar a lɔn k'a fɔ k'i kɛni bɛ ka tiɲɛni bonda la ka i den ye
ama Allah taala dali ka jogo ɲumanw sama ka na an ka sokɔnɔyɔrɔw n'an ka village n'an ka campement an'an ka togodaw ma Allah taala bolo ala m'o kɛla an faw ni an bɛnbaw ka waati la jogo minnu tun bɛ yen maloya minnu tun bɛ yen ladabu minnu tun bɛ yen ala ma ninnu jogo samana ka na n'o tɛ a danna an faw ka waatiw ma dɛ a danna an bɛnbaw ka waatiw ma dɛ anw ka village tiɲɛni mɛ bi sokɔnɔyɔrɔ bɛɛ la ka fɔ ni tiɲɛni mɛ fo ni ala taala ɲana min ma ala ma dɛmɛna alhamdulillahi rabbil alamin ala kɛra sallallahu alaihi wasallama a sɔrɔla alhamdulillahi komi an da tɛmɛna kan muso minnu bɛ bɔ sodɔwlu kɔnɔ sodenniw kɔnɔ ka na sobaw kɔnɔ ka na denw ɲini ka taa n'u ye lamɔ na ni mɔgɔ mɔgɔ sela ala kɛra l'u ka so kɔnɔ n'a banna fɔla ko feretani don ko a fa tɛ yen olu b'a fɔle olu fana bɛ nafolo de ɲinina u bɛ den lamɔ min kɛ o ye nafolo de bɛ d'o ma ne bɛ se n bolo sigila feretani kɔrɔ cogo di k'a ta ka taa lamɔ feretani min fa tɛ yen ne y'a sara kɛtɔ di la ma cogo di mɔgɔ mɔgɔ donna nin ciden belebele ka so kɔnɔ sallallahu alaihi wasallam a bɛɛ bɔla halima nin ye tɔgɔ ɲumanba ye muso min ye anw ka ciden belebele lamɔ halima ko a yɛrɛ bɛ nin kisa lakali ibnu isaki ka tariku kitabu la ko ne ni n furucɛ bɔla ani n dencɛ an bɔ min kɛla foyi tɛ an bolo bigan min bɛ an bolo biganw yɛrɛ ja tun bɛ so kɔnɔ telema de tun bɛ hali balo tun tɛ anw bolo so kɔnɔ hali anw ka bigan an tun tɛ se la nɔnɔ bɔ la ka d'a kan bigan yɛrɛ tun tɛ se la balo ɲɛnama yɛrɛ kɛ la ne yɛrɛ fana den min bɛ n bolo ni n kɛlen bɛ ka sin d'a ma halima ko hali ne yɛrɛ sin bɛɛ ko hali ji tun tɛ n sin na subhanallah anw bɔla ka ala minɛ ka bɔ nin tɔɔrɔyaba kɔnɔ n ko an bɛ taa den dɔ ɲini lamɔ bonda kɔnɔ komi se tɛ an ye halima nana o ɲale ma maka komi tɔw tɛmɛna ɲami ala kɛra na a ba fɛ ye tɔw y'i kɔ don olu ko k'an tɛ se feretani ta la halima fana n'a cɛ tɛmɛna nin so kɔnɔ o fana ma diɲɛ k'an tɛ se feretani ta la subhanallah halima n'a cɛ ye turu kɛ so kɔnɔ olu ma den sɔrɔ o ka kan ka den min lamɔ ko fila lo ja n'an ye segi ten an bolo lakolon an tɛ taa feretani nin taba o ka fisa 1 est mieux que 0 subhanallah nin ye ala taala ka latigɛ belebele ye a kɛnin bɛ ka ko belebele min ɲasin a ka danfɛnw ka sɔn hɛrɛma ma subhanallah anw ka ciden belebele le fitinima mɔgɔw bɛ don so kɔnɔ ka bɔ k'o tɛ se nin tala ka taa lamɔ ka d'a kan ko a fa ye latigɛ kɛ feretaniw don ni anw ye nin lamɔ anw kɛtɔ nafolo sɔrɔla cogo di futɛzi nin ko bɛɛ lala anw ka ciden belebele fitinima kan sallallahu alaihi wasallam an bɛ alaw taala dali ka faamuyali ko ɲuman di an bɛɛ ma ala m'o kɛ la halima arabukan na a bɛ fɔ de ko halima c'est avec le h c'est pas alima halima n'a furucɛ senuma a n'a den min tun b'a sen fɛ n'a tun kɛlen bɛ ka sin min o y'a ye olu ma se den sɔrɔla o ni den min ka kan k'o kɔsegi o ko ja n'an ye an kɔsegi ka taa ten foyi tɛ an bolo an tɛ taa feretani den nin taba subhanallah halima n'a cɛ seginna ka taa muhamadu ta o taa min kɛla ka taa nin feretani den ta sallallahu alaihi wasallam min ala kɛra ye alaw taala k'i to a ka masaya la halima ko n ye nin den ta min kɛ k'a bila n sisi kan n disi kan ko n y'a ye k'a fɔ n fari bara yɛlɛma damina n kan n sin fa daminana sinji la subhanallah hɛrɛ nana hɛrɛ belebele natɔ halima ma ten sallallahu sallam min ye ala kɛra ye halima sin fa daminana sinji la a ma dan o ma halima ka bigan min tun b'a bolo ni bigan tun sinji tun t'a sin na alaw taala ye sinji sabati o fana na subhanallah halima ye ala kɛra ladon min kɛ a ka so kɔnɔ hɛrɛ bonda la kala ni muso belebele danfɛnw ka sɔn hɛrɛma dɔ la halima ka so kɔnɔ tɔɔrɔyaw ni ja min tun bɛ halima n'a furucɛ kan alaw taala ka tɔɔrɔyaw ni jaw bɛɛ yɛlɛma ka kɛ hɛrɛ ye halima ka biganw subhanallah a tun bɛ so min kɔnɔ sokɔnɔmɔgɔw ko o ka bigan gbɛnaw ma ko n'aw taala bigan gbɛnyɔrɔ k'aw ya an ka bigan ɲagami halima ka biganw na
ko kadaka halima ka bigan o bara fadamna o bara tlodamna bigan ndo tloni me amma lo yelemani min dola halima ka nyenamayala otumo ka bigan bena o la shuko go ka bigan la basa halima na che ka bigan la subhanallah kadaka hera do la sokono hera man do la sokono muhammad sallallahu alayhi wa sallama danfon ka son herma Allah ta'ala ma danfe min nyonda atena anyondana alhamdulillah rabbil alamin Allah ta'ala yeni hera belebele nyasi so belebele ni kono subhanallah aw minu maye akalla dilikan ye hera la se awma surtout Allah ta'ala ye anyasi so min kono ni ya ye bi aw me wasoni islamaya ye woni cidem belebele le islamaya bo dibila ka toroya min tume dukolo ko ka kafiriya ni ala soso minu tume woni cidem belebele le nana ni kuma kan lase ni ya ye bi aw sawani me ka fo kwanye islama muso ye aw ye islama cheye aw ka dina e senya dina e ni aw tala josola nyegena amma nyere senya ni jiye mo to olugo yere senya ni papiole mo muhammadu le nana kana ni befo aw ye aw nyama ye de me aw kanime ka anyere nafa aka herela ala taala here min di amako kana lase aw ma subhanallah o koson ni ala taala la no yalikiye yi yere ye nin cidem belebele kam misiri kono madina kana lo nin cidem belebele ka rawdala aka seli joro ay yoro min ko foko arjine parti ka banfana kana duwu ken nin cidem belebele kaburu abeke ko min nin cidem belebele lo ni mi nyafe adama do me va vient subhanallah misuru kono mo be bom mo be na kana duwu ka kaburu ye nin cidem belebele kala nemay amade Allah ta'ala ko kuma muhammadu ci foy ko so fo ka ke hina ka ke nema ka ke baraka ka ke dumanye dunya na kono fembela ka fonima nin cidem belebele kan nali akela here nema akela here ema akela here dunya na kono fembela ka fonima kadaka ali slantan akalla lilikando be slantan mo ta'ala ko labara kuma te an islamuma halima ka sokonoro fala nemana halima aka sokonoro fala sabatila halima yere koroyedi ni yame ko halima ye Allah ta'ala todo ye halimun masamindo amunyundo halimun masamindo asabarnindo halimun masamino akano halimun masamino ile du abenyuma nya soma amusoma fana yo chode halima o ya musomai musomin kanno asabarnindo musomin kan ala karabbena musole bolo la mubunda kono halima ni Allah ta'ala ya halima to dima yemunyu ye sabarida kada kan kira mona muso belebele min bolo na to ko halima munyu musodo sabari musodo muso belebele mi an ka cidem belebele lamo muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ame Allah ta'ala dali afam yalu ko nyuma ko noya ambela ka foni Allah ta'ala bolo ala mo kala ni qisa mina dam nana ambulo ni Allah ta'ala sona amena walada toke ni ala yewati di ama bisunina amena walada continue ni Allah ta'ala ka dien qisa min fotoni ni nunte barula kolonye tasi kisawdo hakil soro kisawdo ka don ka foko on ka cidem belebele abola ce belebele minunda minye afala kawye anye mankutu fo oka nunu tume nyuma yake ka hijidon la min jila ka sumandi oma ayere be machew ulu fananye o faw no la blake baraj makelila fo kana se ale yere ma muhammad sallallahu alaihi wasallam anya nyere ye halima ka sokono ni ala sonanka wala adan nata amma damna halima ka sokono fo kana se ala kara yere ye sigi abama ni ala taala ka diyen اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباع اللهم كن لنا ولا تكن علينا اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته